Watwi nokbar phaimani jarwi Sonamura bwkhaste Kathalia block amchaini kwbangma ponchayat amchairogo buphang waphang kotor kotor bai kwlai thangbaikha. Koktwisalo sanja dam 6 sotwi thamchi tammani jorani simi watwi nokbar phaikha pherang kokha. Kwdwkma jora romwi watwi nokbar phaimani jarwi kwbangma buphang waphang bai kwlaibaikha. Baksani khe nok sakao buphang kotor bai kwlaikha, baksani ba phalnok rogo bo buphang kotor baiwi lama rogo buphang kotor baima bai thangpai khlaimung jora kisani bagwi mwthagwi ma thangkha. Chwngphrang pala rokbo kwbangma bai kwlai phaimani koktwma kasakha. Kathalia block amchai South Maheshpur Prashanto Debni phalnok sakao buphang kotor bai kwlaikha. Tei babaisa phaisingtwi amchaini Rotna Deni nok sakao bo kotor buphang bai kwlaikha. Kathalia Bolongtang bedek range officer ni kaisa kotorma buphang bai kwlaikha Rotna Deni nok sakao. Kathalia ponchayat amchai tongnai Sadon Das ni nok sakao buphang waphang bai kwlaiya phano nokbar bai bini khungchili rok urirwi kwlangjak baikha. Uttor Paharpur Gram Ponchayat Ammamura parao tongnai kwrwi chukya Basanti Tripurani tongma nokni khungchili rokbo urirwi kwlangkha nokbar kotor. Koktwi salni sarik jorani simi kwrwi chwngphrang. Chwngphrang kwrwi wngma bai nwngjaknai twini biyalo bo kwlaijak tongkosong lukurok. কি হয়েছে ঘটনাটা? ঘটনাটা কালকে 6:30টায় যেহেতু ঝড় তুফান বৃষ্টি, তখন এই গাছটা পড়ে। পরে এটা ফরেস্ট অফিসের গাছ। তারারে বহুতবার কওয়া হয়েছে, দরখাস্ত দেওয়া হয়েছে, বহুত ইয়ে করছে, তারারে আমি দেখাইছি। তারা চাকরি যাইব, এটা অর্ডার হইতো না, এটা ডিপু অর্ডার করতো না, এটা অর্ডার করলে এটা বিচারা মাল গাছ। এটা বিচারা গাছ, এটা কাটা হইতো না। কাটা না হইলে এটা তো আমার বাড়িঘর নষ্ট করবো। না, নষ্ট করলে আমরা লেবার রাখি এটা ডালা, ডালা কাটাই। আমাদের এভাবে এভাবে কইছে এত বছর পর্যন্ত। তারারে দিয়ে আমি কিছু করতে পারছি না। না, ঘরে পরে 6:30টা, ঝড় তুফান বৃষ্টি, এই গাছ আমার ঘর দুয়ার বাড়িঘর সব ভাঙচুর করছে। এখন কি করছেন? এখন আমার সরকার, forest office, ranger অফিসের থেকে আমার এখন কি করবো করুক তারা, তারা করবো তাদের গাছ, সরকারি গাছ। সব শেষ। সব শেষ হয়ে গেছে। সব শেষ। আছে নি কিছু? সব বীজ জল করিয়া। Rignai, naithok naithok rignai. Rignai hamjaknairokni bagwi naithok tei quality kaham rignai. Tabuk hatio belai rang kwlai baino manthogwi tongo. Manthogo yak bai takjak rignai chamwthwi risa kanborok. Manthogo kwtal jorani machine bai takjak naithok naithok bumulni palini rignai. Tiprasa hukumu mukumu mari, rangtang, surang, chondrohar, wakhum, toya, kharu joto manthogo. Haikhe lerida tongsidi, tabukno kwrwngdi. Kanrwbai tei kanborok phalnok bai. Oro wholesale tei khusra rignai risabo phaljago manthogo. Jerok rignai baniya khlainai borok o phalnoknino rignai risa wholesale o twlangwi baniyabo khlai mannai. Haikhe lerida tongsidi, kwrwngdi. Nikuma, Agartala, North Banmalipur, near Young's Corner Club, West Tripura. Mobile number 9862821223, tei kisa kokduk number 8787831552 oblique 8258919171 oblique 81199385. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লংতরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লংতরাই বেস্ট। লংতরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লংতরাই বেস্ট, আহা লংতরাই বেস্ট। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এলো অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার। 10 থেকে 25শে এপ্রিল 2026 পর্যন্ত 700 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায়, 20% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে এবং হীরের মূল্যে, রূপোর গয়নার মজুরিতে এবং গৃহরত্নের মূল্যেও 20% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। আর প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে নিশ্চিত উপহার। আমাদের প্রতিটি শাখায় রয়েছে ফ্রি জেমস্টোন এবং গোল্ড টেস্টিং সুবিধা, সাথে free jewellery insurance. আমরা প্রতিদিনই খোলা, তাই আজই চলে আসুন আপনার নিকটবর্তী রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি শোরুমে। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল। Khulumkha, hasteni joto lukurokno Radha Krishna Jewellery ni bwkhaktwi jotono hamjakma tei chibai yapharo. O busu senao Baba Goria jotoni nok nukhungo hamari kupulung khe tonina wngthung. Jotono tongthok Goria ter.